Shalom, selamat malam Bapak Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus. Selamat berjumpa di dalam renungan pada malam hari ini. Salam sejahtera buat saudara dimanapun saudara berada. Damai dan sukacita oleh Roh Kudus melimpah senantiasa di dalam hati dan kehidupan saudara semua. Sebelum kita mendengarkan renungan firman Tuhan, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, Bapa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami mengucap syukur atas seluruh penyertaan yang telah diberikan kepada kami sehingga kami dapat menjalani hari yang penuh sukacita dan berkumpul pada malam hari ini untuk mendengar renungan sabda firman Tuhan. Saatnya kami mendengarkan firman-Mu yang disampaikan oleh hamba-Mu pada ruangan yang penuh berkat ini. Biarlah firman Tuhan dapat bekerja sesuai kehendak Tuhan. Semoga firman Tuhan yang disampaikan kiranya dapat menjadi petunjuk dan penolong bagi kami dalam menjalani kehidupan, menjadi petunjuk untuk menghadapi kebimbangan, dan biarlah kami menjadi pendengar yang baik untuk firman Tuhan. Terima kasih Tuhan, hanya dalam nama-Mu kami menyembah. Haleluya, amin. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, judul renungan kita pada malam ini adalah arti menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Tertulis di Injil Lukas pasal ke-9 ayat ke-23. Katanya kepada mereka, "Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya setiap hari dan mengikut aku." Seorang yang mau menjadi pengikut Kristus harus berani berkata tidak pada diri dan ambisi sendiri dan mengikut Kristus, bahkan sampai pada tahap siap mati setiap hari demi melakukannya. Setelah mendapatkan pengakuan dari Petrus bahawa dia adalah Mesias, Tuhan Yesus menjelaskan bahawa anak manusia harus menanggung banyak penderitaan dan ditolak oleh tua-tua, imam-imam kepala dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan dibangkitkan pada hari ketiga. Tertulis di Injil Lukas pasal ke-9 ayat ke-22. Jika Tuhan Yesus mengalami penderitaan seperti itu, maka para orang-orang yang mengaku menjadi pengikutnya juga jangan kaget kalau mengalami penderitaan kerana imannya. Inilah yang dimaksudkan oleh Tuhan Yesus pada waktu dia berkata di Injil Lukas pasal ke-6 ayat ke-40, "Seorang murid tidak lebih daripada gurunya, tetapi barang siapa yang telah tamat pelajarannya akan sama dengan gurunya." Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, mengapa orang Kristen bisa menderita kerana imannya? Jika orang Kristen sungguh-sungguh menjalankan apa yang menjadi agenda Allah, maka hal itu bertentangan dengan sistem dunia yang sudah jatuh dalam dosa. Iblis akan menjadi lawannya. Semakin orang Kristen hidup benar berdasarkan tuntunan firman Tuhan, maka berkemungkinan besar dia akan semakin mengalami tekanan dalam kehidupannya. Misalnya, orang Kristen yang tidak mahu ikut korupsi di lingkungan yang menghalalkan segala cara, kemungkinan akan dimusuhi oleh rekan-rekannya. Menyangkal diri. Dasar dari penyangkalan diri adalah pemahaman bahawa keselamatan hanya berasal dari Tuhan, tidak bisa dilakukan dengan cara sendiri. Setelah diselamatkan, orang-orang Kristen memahami bahawa Tuhanlah yang menjadi penguasa atau Tuan di dalam kehidupan mereka. Oleh sebab itu, mereka tidak melakukan apa yang menjadi keinginan dirinya sendiri, tetapi keinginan Tuhan, iaitu melupakan kepentingannya sendiri. Orang-orang Kristen harus mengesampingkan apa yang menjadi kepentingannya sendiri demi mengarahkan kehidupannya pada apa yang menjadi kepentingan kerajaan Allah. Kehendak Allah yang menuntun kita pada kehidupan atau nafsu yang menuntun kita kepada kematian. Roh Kudus akan mengubah cara pandang kita sehingga fokus kita ada pada pengharapan akan kemuliaan kekal di sorga
dan bukannya kesenangan sesaat di dunia. Perintah ini begitu berat. Mungkinkah ini hanya ditujukan bagi para pengikut Kristus tingkat tinggi, misalnya para rasul, misionaris, pendeta dan sebagainya? Lukas memberikan konteks bahawa perintah ini ditujukan bagi semua orang yang mau menjadi pengikut Kristus. Matius menuliskan, barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku. Di Injil Matius pasal 10 ayat ke-38. Artinya, kita tidak bisa hanya mengaku percaya pada Kristus tetapi tanpa menjadi pengikut Kristus yang sungguh-sungguh. Walaupun demikian, pertumbuhan rohani adalah suatu proses. Kebanyakan orang Kristen tidak selalu bisa langsung berkorban besar, misalnya menjadi martir atau rela menyisihkan sebahagian besar harta untuk pekerjaan Tuhan. Tanpa melalui proses berkorban kecil, terlebih dulu dengan setia. Kita dapat melihat pertumbuhan seperti ini di dalam diri banyak tokoh Alkitab. Misalnya, Petrus pun pernah menyangkal Tuhan Yesus, tetapi setelah dipulihkan, dia akhirnya menjadi saksi Kristus yang sangat setia sampai akhir hidupnya. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, langkah praktisnya kita bisa belajar untuk menjadi pengikut Kristus yang sungguh-sungguh melalui hal-hal kecil di sekitar kita. Membuang rasa malas dalam pelayanan, menyisihkan yang terbaik dan yang pertama bagi Tuhan, misalnya bukan mempersembahkan yang sisa-sisa. Berani dicap sok suci ketika menolak ajakan teman untuk menikmati pornografi, mengabarkan kasih Tuhan kepada saudara terdekat kita dan sebagainya. Jika kita melakukannya dengan setia, maka semakin hari kita akan terdorong untuk mempersembahkan hal yang lebih besar lagi bagi Tuhan. Di Injil Matius pasal 10 ayat ke-38, barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, ia tidak layak bagiku. Ternyata untuk mengikut Yesus ada terpasang dua syarat yang cukup berat. Tidak ada kesempatan untuk negosiasi atau sogokan. Itu sebabnya walaupun pemuda yang datang itu adalah orang kaya, tetap saja pulang dengan tangan hampa. Kerana bagi pemuda itu, tugas yang diberikan Tuhan Yesus itu sangat berat. Mengikut Yesus di sini juga boleh diartikan sebagai menjadi murid, menjadi pengikutnya, atau mereka pergi bersamanya. Jadi bisa dibayangkan apa yang segera harus dilakukan seorang pengikut Yesus, yaitu tinggalkan pekerjaannya, tinggalkan orang tuanya, tinggalkan sanak saudara, tinggalkan rumah, tinggalkan harta kekayaan, tinggalkan kawan-kawan, tinggalkan pacar, tinggalkan kampung halaman, tinggalkan segala-galanya. Oh, tidak gampang bukan? Apa yang dapat kita pelajari? Seorang pengikut Yesus harus menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Jadi, beranikah kita mengambil konsekuensi ini? Meninggalkan apa yang kita suka dan kita senangi. Orang yang suka berbohong, merokok, diminta supaya segera meninggalkannya. Kemudian arahkan kehidupannya menjadi seorang yang patuh pada perintah Tuhan, rajin ke gereja, baca Alkitab setiap hari, berdoa dan melakukan firman Tuhan. Keselamatan itu gratis, tetapi untuk menjadi murid ada harga yang dituntut, yakni segala sesuatu yang kita miliki. Bapa, Ibu, Saudara yang dikasihi Tuhan, menyangkal diri berbicara tentang seberapa berani kita berkata, janganlah kehendakku yang jadi, tetapi kehendakmu yang jadi. Jangan isi hidup kita dengan agenda diri kita sendiri, tetapi isi hidup kita dengan agenda Tuhan.
Tuhan menciptakan tiap orang berbeza. Tuhan tidak pernah menciptakan ciptaannya sebagai produk yang gagal. Ikuti teladan Tuhan Yesus yang mengikuti kehendak Bapa. Bukan maksudnya kita tertindas, melainkan Tuhan yang lebih tahu mengenai hidup kita, lebih tahu masa depan kita daripada diri kita sendiri. Masalahnya hanya satu, apakah kita siap menerima rencana itu? Apakah kita hanya siap untuk tahu atau siap untuk menerima? Lupakan kepentingan diri sendiri. Percayalah kepada Tuhan dan setiap rencananya. Berikan hidup kita secara total kepadanya. Jadikan hidup kita sebagai persembahan yang hidup baginya. Belajar untuk bersyukur atas semua yang telah diberikan oleh Tuhan, karena itu adalah agenda Tuhan yang sudah Tuhan rencanakan untuk kita. Ketika kita berserah kepada Tuhan, meletakkan ego kita di hadapan Tuhan, saat itulah Tuhan akan memberikan kekuatan untuk kita dalam menjalankan rencana Tuhan. Kita hanya hidup sekali, mati sekali. Gunakan hidup yang telah diberikan oleh Tuhan dengan sebaik-baiknya. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, dalam hidup kita memiliki 3 musuh, yaitu dunia ini, si jahat dan kedagingan. Memikul salib artinya memikul konsekuensi penderitaan dan penolakan apapun kerana kehendak Tuhan, bukan kerana dosa. Mungkin jika dilihat secara duniawi, rencana Tuhan sulit untuk kita fahami dan mungkin kita berfikir rencana kita lebih baik. Namun, dalam rencana Tuhan ada sesuatu yang mahu Tuhan sampaikan, iaitu agar kita melawan musuh kita di dunia ini dan turut pada kehendak Tuhan. Ikuti rancangan Tuhan dan terima konsekuensi memikul salib bukan kerana dosa, melainkan kerana kehendak Tuhan. Percayalah bahawa di balik semua itu, Tuhan sudah menyiapkan yang terbaik untuk hidup kita. Lihat dalam diri kita, apakah kita sudah memikul salib? Apakah kita rela meninggalkan kesenangan duniawi demi Dia? Tuhan tahu batasan kita, sehingga percayalah bahawa Tuhan tidak akan memberikan cobaan di luar kemampuan kita. Kalaupun ada, percayalah Tuhan akan memberi kita pertolongan. Apa alasan kita mengikut Tuhan? Sesungguhnya alasan kita mengikut Tuhan adalah kerana Dia sendiri, bukan kerana kita ingin mengejar berkat-berkat-Nya. Kita mengikut Tuhan kerana kita mahu menyangkal diri, memikul salib dan menyerahkan seluruh hidup kita kepada Dia. Jangan menjadikan Kristen kerana takut kepada dosa, tetapi kerana membenci dosa. Jadikan Tuhan sebagai motivasi hidup kita. Ikut Dia bukan kerana ingin mengejar berkat-Nya, melainkan kerana Dia. Jangan menjadi Kristen kerana takut dengan penghukuman dosa, tetapi kerana kita jijik dengan dosa. Demikian Bapa Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, renungan kita pada malam ini, arti menyangkal diri, memikul salib dan mengikut Yesus. Mari kita tutup dengan doa. Bapa Surgawi, Bapa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur, kami berterima kasih atas segala berkat dan rahmat-Mu yang sudah Engkau limpahkan kepada kami melewati firman-Mu yang baru saja kami dengar. Berkatilah kami sehingga firman-Mu bisa menjadi makanan rohani bagi jiwa dan tubuh kami. Semoga seluruh kebijakan yang ada di dalam firman-Mu yang kami dengar hari ini bisa menjadi pedoman dan cahaya bagi kami dalam melewati dan menjalani seluruh aktivitas yang ada pada hari ini. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat, kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin.